Chers étudiants, chères étudiantes, j'espère que vous allez bien. Donc, on est arrivé au troisième et dernier chapitre de la première partie du module Biologie des organismes végétaux, qui est un module khas بطلبة ديال الشباب البيولوجيا. Donc, on va voir les algues eucaryotes ou les phycophytes. Dans cette vidéo, on va traiter la définition, l'organisation morphologique, croissance et ramification. Vidéo آخر إن شاء الله غادي نشوفوا les caractères cytologiques, la reproduction et l'écologie. Donc, c'est parti. Pour la définition, donc les algues sont généralement aquatiques, يعني كيعيشوا في الأوساط المائية, que ce soit dans les eaux continentales ou les eaux marines, المياه القارية أو المياه البحرية. Leur cycle de reproduction nécessite absolument de l'eau, يعني في التوالد ديالهم خاصهم ضروري وجود الماء. C'est pour ça قلنا أنهم aquatiques. Existent dans les milieux humides et rarement dans l'air, يعني كيعيشوا في الأوساط الرطبة وقليل ما كنلقاوهم كيعيشوا في الهواء. Et nous avons l'association algues plus champignons, ça donne un groupe qui s'appelle les lichens. Organisation morphologique. Les algues sont soit unicellulaires, filamenteuses ou parenchymateuses. Unicellulaire يعني وحيد الخلية, filamenteuse sous forme de filament يعني un filet de cellules, ou parenchymateuse. Les parenchymes, ce sont des tissus végétaux يعني أنسجة نباتية. Leur taille est très variable de 3 micromètres à 60 mètres, يعني يمكن نلقاو واحد لاك اللي الطول ديالها 30 ميكرومتر يعني 3 10 puissance moins 6 متر, ويمكن نلقاو une autre لاك اللي الطول ديالها 60 متر, ونقدروا نلقاو ما بين 3 micromètres et 60 mètres. Leur appareil végétatif est un tal, il y a une structure assez simple, donc il n'y a pas de tige, pas de feuilles et pas de racines. On distingue trois types de thalles. Nous avons les archétales, les nématotales et les cladomotales. On commence par les archétales. Ce type de talle se rencontre chez les formes les plus simples, unicellulaires ou pluricellulaires avec absente tout organe de fixation. يعني les algues اللي هما عندهم des formes plus simples كيكونوا غالبا des archétales, يا إما unicellulaires وحيد الخلية يا إما pluricellulaires فيهم plusieurs cellules. Et ما عندهمش organe de fixation. Les archétales n'ont pas d'organe de fixation. Mais c'est quoi en fait un archétale? C'est un thalle constitué de cellules végétatives toutes semblables, d'accord? Et qui sont capables de se diviser individuellement. Donc, l'archétale هو واحد التال فيه un ensemble de cellules كلهم بحال بحال, وكل cellule منهم عندها القدرة أنها تنقسم بطريقة فردية, soit par répartition يتنقسم على جوج باش تساهم في l'augmentation ديال الطول ديال l'archétale, أو لا تحول يا إما سبوروسيست أو الجاميتوسيست باش تعطينا يا إما لي سبور يا إما لي جاميت باش يعطونا d'autres archétales. Nous avons trois types d'archétales. Nous avons premièrement les archétales unicellulaires, يعني كنلقاو ان archétale على شكل سيلول وحده, خليه وحده, اللي تقدر تكون يا اما immobile et flotte passivement dans l'eau, يعني ما كتحركش, et كتطفو على سطح الماء بطريقه تلقائيه, يعني avec dans le sens de gradient de concentration, كنسميوهم les archétales coquoides بحال le type Micrasteria. La cellule aussi يمكن تكون موبيل, يعني كتحرك à l'aide de flagelles, et كنسميوهم les archétales monadoïdes بحال le type Claridomonas. Voici la cellule unique et عندها deux flagelles qui sont à rôle locomoteur. Deuxième type d'archétales, les archétales cénobiaux ou les cénopes. Ce sont des colonies ou des groupements de cellules d'un certain nombre déterminé, يعني كنلقاو un ensemble de cellules كيعيشوا en colonie, كيعيشوا مجموعين في واحد الجروب. هذاك الجروب فيه ان ensemble de cellules, يعني يمكن يكون داك لو نومبر دو سيل يمكن يكون بوتي, يمكن يكون élevé. الا كان بوتي بحال لو تيب باندورينا, ويمكن يكون élevé بحال لو تيب pédiastrume. L'archétale pluricellulaire, ce sont des archétales ou bien des thalles généralement filamenteux, non fixes, et dont la multiplication est une simple division. يعني بالنسبة les archétales pluricellulaires كنلقاو راهم filamenteux, d'accord, يعني على شكل un filament اللي فيه un ensemble de cellules, un filet de cellules, les non fixes لأن en général les archétales ما عندهمش un organe de fixation, d'accord. وبالنسبه للملتيبليكاسيون كل سيلول عندها الحق انها تنقسم على جوج باش تساهم لنا في l'augmentation ديال الطول ديال l'archétale, comme le type Spirogyra. Maintenant, on passe au deuxième type de thalle. Ce sont les protothalles qu'on appelle aussi nématothalles. Donc, le protothalle dont l'appareil végétatif est un thalle pluricellulaire. Donc, les archétales appareil végétatif
ديالهم راه ان اركيتال بيان ان تال اللي هو بلوري سيلولير او لا اون سيلولير. مي هنايا بوغ لي بروتوتال راه ان تال بلوري سيلولير ولي سيلول كلهم بحال بحال. هاد لو تال il peut être filamenteux يعني شكل على شكل ان فيلامون و بارونشيماتو على شكل واحد لا لام بارونشيماتوز. وعندهم اورغان دو فيكساسيون. لي نيماتوتال عندهم ان اورغان دو فيكساسيون. Donc voici la forme filamenteuse. Donc filament فيه plusieurs cellules et عندنا l'organe de fixation هنايا. وهنايا عاوتاني ان بروتوتال بارونشيماتو اللي عنده واحد l'organe de fixation هنايا. بالنسبه لو بروتوتال يمكن يكون فيه دو تيب دو فيلامون. عندنا لي فيلامون ايريكتي اللي كيتسموا اوسي فيلامون دريسي، وعندنا لي فيلامون اللي هما رومبون اللي كيتسموا لي فيلامون بروستري. في لوكا او في لو طال ديالنا عندنا فيه دو تيب دو فيلامون، عندنا لي فيلامون ايريكتي ولي فيلامون بروستري كيتسمى ان بروتوتال هيتيروتريش. اي في لوكا او هذاك لو بروتوتال عنده فقط ان سول تيب، يا اما لي فيلامون بروستري ويا اما لي فيلامون ايريكتي كيتسمى بروتوتال اوموتريش. في لوكا او عندنا لي فيلامون فقط، عندنا لي فيلامون بروستري كيتسمى نيماتوتال ايريكتي اللي فيه فيلامون دريسي فقط. وفي لوكا او عندنا لي فيلامون اللي هما رومبون اللي كاينين فقط كنتسمى نيماتوتال بروستري. Remarque, le prototal prostré il peut être réduit à une seule cellule وكيتسمى prototal unicellulaire. يعني هاد لا فورم هادي يمكن هنايا بعوض هاد الفيلامون اللي هو بروستري غتكون une seule cellule وغنسميوه un prototal unicellulaire. La structure. Du point de vue la structure cellulaire عندنا في les prototal عندنا deux types. عندنا les prototal aplostiques يعني فيهم un seul filet de cellules ou un seul filet des cellules وعندنا l'organe de fixation, d'accord. وعندنا deuxième structure le prototal polystique يعني فيه plusieurs filets de cellules. بحال مثلا دابا هادي راه فيها plusieurs filets de cellules. Si on fait une coupe transversale ici كيف ما كتشوفوا هما plusieurs fil de cellules. وهذا un deuxième exemple ديال ulva lactuca حتى هي فيها. Si on fait ici une coupe transversale on trouve plusieurs fils de cellules. Le passage de la structure aplastique à la structure polystique c'est bien sûr possible et il se fait justement par bipartition diversement orientée. كيفاش؟ هذا عندنا واحد un filament. Donc عندنا هنايا ديال la structure aplastique un seul fil دو سيلول. هذا يمكن هاد السيلول نقسموه على الطول هنايا، نقسموه بالطول وغيتحول عاوتاني هذا عاوتاني بجوج نقسمو كل واحد مع الطول ديالو حتى نوصلو لا ستركتور بوليستيك. يعني هنايا هذاك الاركيتال ما غاديش يبقى توجور في لا فورم فيلامونتوز، غيتحول لواحد لا فورم بارونشيماتوز اللي عندنا منها دو تيب. سواء غتكون واحد لا لام مونوستروماتيك يا اما واحد لا لام بيستروماتيك. لام مونوستروماتيك فيها اون سول كوش دو سيلوني، طبقه واحده ديال الخلايا بحال لو جونغ انتيرومورفا. ولا اون لام بيستروماتيك اللي كتكون فيها دو كوش سوبربوزي دو سيلول، يعني جوج ديال الطبقات واحده فوق الاخرى، وبحال ليكزامبل ديال اولفا لاكتوكا. D'accord. Maintenant, on va voir troisième type de thalles, les cladomotales ou bien les thalles à cladome. Donc, le cladome est un ensemble d'un axe dressé et des pleuridis. Donc, voici l'axe dressé, un axe dressé, d'accord. Ou ce sont des pleuridis. L'axe dressé, il est à croissance indéfinie, يعني à croissance illimitée, يمكن يكبر حتى يعيا، ما عندوش واحد لا ليميت. وهاد لي pleuridis, ils sont des ramifications latérales à croissance définie, يعني à croissance déterminée، يعني غادي يكبروا واحد القدر معين وغادي يحبسوا ما يبقاوش يكبروا. دونك هنايا بالنسبه اونتر هاد لاكس سونترال اي لي pleuridis كاين واحد لا سيلول كيتسموا لي سيلول كوكسال، d'accord. Les cladomotales naissent soit sur un nématotal pluricellulaire dit protonéma, soit sur une spore ou zygote jouant le rôle d'un nématotal unicellulaire. هاد لي cladomotales منين كيجيو؟ يا اما كيكون عندنا واحد nématotal pluricellulaire داكوغ كيتحول لكلادوموتال وكنسميوه بروتونيما، او لا واحد لا سبور ولا واحد الزيغوت اللي هي عباره عن واحد نيماتوتال اونيسيلولير غادي يتحول ويكبر ويعطينا واحد كلادوموتال. بالنسبه لدو تيب عندنا بالنسبه للكلادوم عندنا دو تيب، عندنا كلادوم اونياكسيال دونتي تاميون وعندنا كلادوم ملتي اكسيال دو كوديوم. بالنسبه للبروميير تيب عندنا فيه الفرق بيناتهم هو ان الاول عنده ان سول اكس سنترال، هذا ان سول فيلي دو سيلول، والفوق عنده واحد
واحد لا سيلول ابيكال وحده. داكوغ. هنايا ملتي اكسل عندنا بليزيور اكس سنترال وكل واحد في الراس ديالو كاينه واحد لا سيلول ابيكال. دونك انا غادي نلقاو بليزيور سيلول ابيكال وهادو دي بلوريدي و اونتر لي بلوريدي اي لاكس سنترال عندنا دي سيلول كوكسال. D'accord. Donc d'abord غادي نشوفوا la croissance et ramification. Tout d'abord la croissance des algues, c'est l'augmentation de la quantité de matière vivante. Donc c'est l'augmentation de la taille et du poids de l'individu. عندنا فرق كبير ما بين la croissance et le développement. Le développement هو التطور و la croissance هي النمو. Le développement راه كيكون واحد l'augmentation qualitative من ناحية la qualité. وبالنسبه لا كروسونس هي واحد لوغمونطاسيون دو لا كونتيتي يعني الكميه. داكوغ. بالنسبه للديفلوبمون كنتحدثوا على الديفلوبمون ديال واحد لوف فيكوندي. داكوغ. ولا كروسونس هي اللي كتجي ابري الديفلوبمون. دونك لا كروسونس هي شي حاجه اللي عندها علاقه بالكميه. دونك كنتحدثوا على لا تاي اي لو بوا الوزن. La croissance s'effectue sans division cellulaire pour tous les thalles unicellulaires. Donc بالنسبه لان تال unicellulaire الا بغى يدير لا كروسونس راه ما غاديش ينقسم هذيك لا سوماج تنقسم باش تسمى دات لا كروسونس. نو سينو راه غادي تولي ان تال اللي هو بلوريسيلولير اي بويسك انا unicellulaire دونك خاصو يكونسيرفي هاد لا بروبريتي. دونك هنايا la croissance s'effectue sans division cellulaire pour tous les thalles unicellulaires. Mais pour les thalles pluricellulaires, on a deux types de croissance. On a la croissance en longueur, يعني النمو ديال الطول ديالهم والنمو ديال العرض اللي غنشوفوه après. Croissance en longueur فيها croissance diffuse, apicale, intercalaire, tricotalique. غنشوفوا كل وحده على حده. Pour la croissance diffuse, elle est non localisée. Toutes les cellules sont aptes à se diviser et participent à la formation du nouveau tal. Donc, on a un tal fait un ensemble de cellules. وكل cellule عندها الحق أنها تنقسم على جوج باش تساهم في l'augmentation ديال التال. Donc, elle est non localisée. ما كاينش واحد الموضع محدد اللي خاص يتم فيه الانقسام أو la division. D'accord. Deuxième type, c'est la croissance apicale. Réalisée par la cellule apicale située à l'extrémité du filament. D'accord. Donc هذا راها localisé لأن كاع لي سيلول ما عندهمش الحق ينقسموا فقط لا سيلول اللي كاينه في الراس لا سيلول apicale هي اللي كتنقسم. D'accord. Croissance intercalaire, les cellules qui se divisent occupent une position quelconque d'un même filament mais pas à l'apex. يعني ماشي كل لي سيلول كينقسموا وحتى لا سيلول ابيكال حتى هي ما كتنقسمش. مي كاينين واحد لي سيلول كاينين فواحد لي بوزيسيون معينه اللي هما اللي كيتموا بالانقسام. يعني ماشي كل لي سيلول كينقسموا وسورتو لا سيلول ابيكال ما كتنقسمش. Croissance tricotalique, les cellules qui se divisent sont situées de part et d'autre de la zone subterminale du filament. Donc هذا كنلقاوه généralement في les algues brunes اللي كيعيشوا في لو فون ديال البحار. هنا عندنا في هاد لي زاك عندهم في دو بارتي في لو كور ديالهم كاينه هاد لو بوال وكاينه لا لام بيناتهم كاينه واحد لا زون كتسمى لا زون سوب تيرمينال اللي هي اللي فيها لي سيلول اللي كينقسموا كتسمى لا زون دو كروسونس. ودابا غادي نشوفوا لا كروسونس اون ايبيسور. يعني dans une structure polycystique les divisions longitudinales des cellules conduit à une croissance en épaisseur. كيف ما قلنا هنايا بالنسبه ملي تكون واحد لا ستركتور ابلوستيك راه عندنا فورم فيلامونتوز وملي غتبقى تنقسم بالطول يعني دي ديفيزيون لونجيتودينال راه عندنا لا ستركتور بوليستيك ما غاديش تبقى فيلامونتوز تولي بارونشيماتوز. دونك هذه كروسونس عندي راها فيلامونتوز وبعد لي ديفيزيون عطاتنا واحد لا كروسونس اللي هي اون ايبيسور في العرض. Chez le genre Cara, un épaississement de la paroi des filaments est observé par un processus appelé la cortication. Chez ce genre, l'appareil gustatif est un cladomotal. Donc, بالنسبة لواحد النوع من لي فيجيتو اللي كيتسمى ولا من نوع واحد النوع من لي زال كيتسمى كارا. هاد كارا هذا راه لاباراي فيجيتاتيف ديالو هو واحد لو تال دو تيب كلادوموتال يعني فيه لاكس سنترال فوالا كوم سا. دونك ها هو لاكس سنترال اي عندنا لي بلوريدي وما بين لي بلوريدي et l'axe central nous avons des cellules coxales. D'accord. Si on fait ici une coupe transversale كنلقاو هاد لا فورم هادي. دونك هنايا كل سيلول كوكسال من هنايا غادي تخرج لنا ان فيلامون ou bien un filament pleurodien plutôt. هاد الفيلامون pleurodien ما هو كيخرج معاه واحد لاكوش كي لو ريكوفر واحد الطبقه اللي كتغطيه وكتساهم في باش الحجم ديالو دو بوين دو في ليبيسور تكبر.
D'accord. هذا le phénomène هذا كنسميوه la cortication chez le genre carin. D'accord. Donc maintenant on passe à autre chose, on passe à la ramification. La ramification latérale, elle peut être irrégulière. Donc irrégulière, ça veut dire quoi? Ça veut dire c'est une ramification non symétrique ni uniforme. يعني ملي ما عندهاش واحد لاكس دو سيمتري، ملي غنقسموها ما غنلقاش واحد لا سيمتري من هاد الجهه اليمنى والجهه اليسرى. Deuxième type, c'est la ramification alterne. Les rameaux sont disposés de part et d'autre un à un en spirale le long des axes. Donc هنا عندها واحد le plan de symétrie. ملي كنقسموها كنلقاو جوج جهات اللي تقريبا بحال بحال ولكن ne sont pas superposables. Et nous avons donc les ramifications واحد هنايا وواحد هنايا منتظمين donc uniforme. Troisième type de ramification, c'est la ramification opposée. Donc les pouces sont portés par un même axe et n'ont qu'un seul point commun et sont assurés par un même nœud dans deux directions inverses. Donc il y a un plan de symétrie حقيقي لأن مقسمة على جوج غنلقاو deux parties بحال بحال, ils sont superposables. Et donc كيفاش دونك عندنا هنا les ramifications راهم ils sont enchaînés par paire وعندهم واحد le point commun هنايا sur l'axe donc le long de l'axe هذا. La ramification verticillée sur l'axe principal sont insérés plusieurs filaments au même niveau. Donc on a l'axe central. À ce niveau on a les ramifications donc un point commun sur l'axe. À ce niveau on a un point commun les ramifications un point commun sur l'axe, etc. Et dernier type de ramification, c'est la ramification dictum. La cellule apicale se divise par mitose en deux axes identiques qui continuent à croître simultanément à la même vitesse et ont donc toujours la même longueur. Donc هاد la forme غادي نشرحها لكم هنايا. Donc voilà, normalement هذاك لو شيما راه كان عنده هنايا واحد l'axe comme ça. Donc واحد l'axe comme ça, axe central, وفي الفوق ديالو كاين عندنا la cellule apicale comme ça, la cellule apicale, d'accord. La cellule apicale, il va se diviser en deux par mitose. تولي وحده هنايا مثلا وواحده اخرى هنايا. Et en même temps هذاك لو تال غادي ينقسم حتى هو اولا عفوا هذاك لو كلادوم برينسيبال حتى هو غادي ينقسم على جوج, غادي يولي بحال هكذا مثلا. فوالا. ابخي عاوتاني كنكملوا بحال هكذا كل سيلول عاوتاني كتنقسم. دونك فوالا مثلا عاوتاني لا سيلول ابيكال غتنقسم عاوتاني كل وحده منهم غتنقسم على جوج. هذه مثلا تعطينا وحده هنا وحده هنا مثلا, وهذه عاوتاني وحده هنايا ووحده هنايا. و ميم طون غينقسم هذاك لاكس سونطرال غادي ينقسموا حتى هما. دونك هذا مثلا غيعطينا واحد بحال هكذا. عاوتاني هادو غادي ينقسموا حتى هما على جوج اللي كيكبروا بنفس السرعه وعندهم نفس الطول, وغادي نلقاو هذيك لا فورم اللي عندنا. وهنايا تحت بيان سور راه كاين واحد لورغان دو فيكساسيون ديالنا.